Die da ständig bei mir daheim. Die Schuhe können dran behalten, aber. Also hier unten ist so ein bisschen der Chillraum. Parkieren. Hier unten habe ich eine Sauna. Fernseh, Trainingraum. Hier ist unter anderem auch schon Paco Nummer weiss nicht wie viel entstanden. Das ist dann das Gästezimmer. Oh. Ui, ui. Das ist das Gästezimmer, aber weißt, die Gäste müssen viel schöner aussehen. Ja, Paco, kann ich da mal eine mitbringen, wenn ich mal einen im Start habe? Ja, sicher, ich gebe dir den Schlüssel, schau, ich habe etwa 20 Schlüssel hier. Ja, super. So, hier drehe ich aber um, wenn ich nicht weiss, wo ich das nächste her will. Was ist das für eine Ecke da? Hier entstehen die besten Das ist Ideen, das ist mein Büro hier. Hier überlege ich alles. Schemmecke. Ich überlege über mein Leben und wie es weitergeht und wer als Mein nächstes eigenes soll entführen. Office, oder was? Ja, Mann. Dort sind meine Goldplatten von meinen Albums, die ich gemacht habe. Und dies, das, Ananas. Schau, ich glaube, ihm geht's nicht gut dort draussen. Genau. Gang signs up in Gang the sky. shit. Hier, schau, warte. Hab's noch meine Flasche, ich muss ihm schnell etwas zeigen. Schau mal, kannst du den, schau. Was, Bro? Aha, reingeschaut. Was ein Kerl, Bro. Du hast reingeschaut, Mann. Du musst schon sagen, du hast nicht reingeschaut. Hey, komm gescheiter wieder rein, Mann. Bleib mal stehen. Bleib mal stehen. Bleib stehen, bleib stehen. Ich bin anders dicht, Mann. Ich. Komm wieder rein, Mann. Oh, Bro, ich finde das gar nicht. Took time off while other rappers got jerked. Shit's about to change now. It's a shame how things ain't the same, but I'm back in the game now. Was hab ich gesucht, Bro? We cause panic. Yeah. Ich weiß nicht, Bro. Suspects, we at it. Bro, zu verkifft, Alter. Was hab ich gesucht? Chicks felt your style, now you're feeling yourself. Meet your maker. I dropped you was 8 years old. I got stock in your flow and crops to sharehold. Crops with the pros, with cops with their Das Lied. Got tops in the bowls, too hot to wear clothes, still me. Always having will. Hä, wie kannst du den Joint drehen, wenn du auf Brauchen drückst? Ja. Oha. Bro, mir geht's gut, Mann. Ja, Uns Bro. Geht's gut, Bro. Rauchen wir auf das eine, schwöre. Yalla. Wenn du Kokainblätter hast, kannst du hier verarbeiten und hier kannst du dann Säckchen machen. Oh, da kannst du Kleine Säckchen zum selber nehmen. Posten herstreichen, Kollege, und dann trocknen, Alter, Cremli machen, Bro. Müssen wir etwas ausprobieren zusammen schnell. Nee, okay. Hier. Oh shit, also warte schnell, du schnell einparkieren. Ja, haben wir schon gehabt. Ja, haben wir schon gehabt. Ja, haben wir schon gehabt. Hey, shit! Ich bin dead. Oh shit, jetzt fährt sie. Shit, Bro. Bro, du bist anders. Oh shit, oh shit. Wow, Bro, es sieht brutal aus. Wir müssen herausfinden, wie wir das selber können machen können. Jetzt alles testen, oder? Oh shit, Bro, du. Warte. Oh shit. Oh. Gar nicht gut. Gio, ich muss mal erst so einen Ultra-Trip machen, so wir machen mal so eine Drogenparty. Home Party, ein paar Bitches einladen und dann tun wir jede Drugs. Alles wirklich klar. Oh shit. Also ich mache mal eine Runde. Wirklich. Ich gurte mich Wäsche an. Oh shit, oh shit.